ker puja riya omhai tiprasa kami guri te naitugui bo maya joto kami ono bisio waisa ker puja romani nukjago tiprasa siri sitini simino lampra charki noksugoria burasa nakri tuibuma omahai kwbangma mutai relai phailemani nukjagui tongo aroni bisingo ker bo kaisa tiprasani siri sitini puja rumung krak salo ker mutai palaijaka buban chantai kamio o kamini khoroksa chakra saka o ker siri sitini simino bubagra molni simino ker palaijagui phaimani hinai raja tongfrni thageno abo amal thagyen sri phija Engkai, oh ker mutai fruit tuma mutai no runanang. Sengde, seng puila ko wathab karo. Wathab homni nokhala warnanango. Do. Auna pore kai tuino runanango pun bai. Engkau ker mutai tamni bagai runanang. Abo sini boso khalai sini rugi sugi katene bagai. Sipro eglo rugi sugi katene bagai sima khayo abo. Engkai norok bu bisi ker mutai jak. So khair mani ko chor bai asin kati bai bosoro duibar kali. Engkai amo kati bai engkai chor. Engkai norok a je ker mutai rumani. Amo kuno din ba de doktor tong. Kara nangu. Naile shonibar naile mongolbar. Engkai alaka oba dino rimia. Shonibar mongolbar. Engkau ker mutai bu mutai nyo engkau irjak. Ker mutai bini mung rok totong. O ker mutai mung tamo abrok sai deman. Ni mutai ba tamsa ker ni mutai ba seng. Bono hakor bono ta hakor swayo. Aita ko tunyor wo. Oh ko lama buo. Mudra zaman sini gara mudra khama haita ko. Para mudra khama ni kiereng kan para mudra khama. Para mudra khama ni. Para bondon khama. Bondon. Haisi. Kajiri mata. Dako. Botai bo saka o ker mutai runa sakang yathob runa nango bini yagulo tuimawo tui tukumani gana wono pun bai barokna nango hani saka o ker kamiwa haimya sayano kati runa ni bagino makhlayo hani saka botai bo saka Joitor bai osim talo bisio waisa ker na nango tayo ker no sasal haya hake krak salo bar khiriwino rina nango hani bo saka Acha norok oh engkau mutai rumani tuma mutai hin. Monde ker puja hanu mono ker raja phonde bono maniu. Bisi busuk romui norok oh mutai no mani lai. Abo agi sirsitin dongo. Sirsitin ei abo ker puja gin do. Raja se ker ma khayu. Apron thayana reiti fiusu. Tabuk bai bisi busung kana norok je ker mutai rumani. Hasina da boyas 100 da thanai na tase kom gurnai. Oma haikeno tiprasa logo khawoi siri sitini simi ker mutai palai tonglayo thinango bachini siri sitini mutai rumungno oma haikeno muthangai narakna nango Bureau report Kokkhorang